Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay o ita alawas anapauwan. So papa, ti kinaago. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hello, auntie. Imbag man tayo mawag kayo. Uray addaak dito'y sa bali a pagilian. Di ka malipatan. Siksi ka lang ti kabsat day di mama. Ngam ada kayo mat ngamin iti adayo. Di ka kadi pa'y nagsubli iti balayo? Saan, auntie? Naranggas mat da Uncle Danny kan ti agsyuman kanya. Di ka di kabsat day di papam, tinakda ka matam. Wan, auntie. Manipod awanan day di papa. Isudan tibos ijay negosyo ni papa. Kadwanan ni Tita Carla. Binaybay anda ka apim manaw iti bukod mo abalay? Wan, auntie. Agam-abang aklang iti basit na kwarto. Tabasit mo ti sweldo ka servidora. Si Mardengak pa yan nga agadal. Parbangon pa ilaang nakariing kan. 7:30 pa'y mula ang tisarek mo nga agdalos ijay dakkalapas dek ijay syudad anak ko. Inlak pa'y sibugan ang itimula kapit siya, sakbayan sumurekak nang. Siyak toon timang sibog. Medyo adayo ti pagsakduan iti pagsibog. Basitan ti ubog ti asideng abubon. Marigatan kayo Sapay sang atmat. Nabambanog kanton asumrek iti trabaho manak ko. Kabalak nang. Napigsat to'y anak yo. Nanang, napan ka din ni Manong iti trabaho na? Kapkapan na. Amangan kanong amin numala daw. Apay adinak inuray. Tapno adda kadwak amagmag na. Papanam aya. Imbagam kumaken kwa na tapno inuray na ka. Adda nga min nakita nga agkasapulan iti waitress, nanang. Kat masapul nga agipasa kano iti biodata. Sakbay nga agaplay. Adda ka di bayo datam. Adda nga iso kumangarot ti papanak ita. Mangipasak iti biodata. Kan agpa-interview Oh, mutlagayam. Apay nga rod adi ka nagriing itinasapa. Nariingak ngamin iti nga trabi nanang. Kat nabayag ajak nakaturog. Aldaw gaya man, idi nakapuutak. Ato iti minubuk, miss. Agpili ka, tayo nakalaan ti order mo. Ayan ka diti pan naka-opisina da ito'y restaurant. Kaya't kukumati agaplay akas servidora. May sakagayam nga aplikante. Ijay abanda, Makitam jay ruangan a berde ti pintura na. Awan. Agyaman ako nay, miss. Awagan naklatan iti Eva. Anya matinagan mo? Syakmat mi Julie. O sige tamapanak nga rod dita opisina. Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo. Kan iti interview. No makita mo umay ni Eva dito balay, but nga, tapno saanan nga umay ditoy. Napananangatan, ma'am. Sipo na ti tinungpayo at pimanaw mo tayo. Dayjay ti kayat ko mapasamak. Tapno matagikwak ti negosyo kandagaday di asawak nga amana. Tapno maaramid ko ti paparamid yo kanyak. Masapul ko pa'y mo't atibasita pagpagalis, madam. Ikan kay ti kwarta, ngam kaumum tingiwat mo kadagiti mapaspasamak dito balay. Tika dati relasyon nyo kani Sardanay, ma'am? Tangiwat mo? Apay abalik sampay laang. Ay, duwata lang ba dito, ma'am? Awan mo't makangag. Naglapayag ti daga ko nada. Tanangam ti panagsasao. No di mo kayak nga oray si kakat pagtalawak dito'y dakkal abalay. Rimor ka magdamit ti opisina ni boss. Kumusta ti aplikasyon mo? Naana akon. Mangrugi ak kanon inton bigat. Adamat nga rod ka barbaro akadwami dito Nabayag ka ka din dito Medyo.
An-anusak, uray na babati sweldo. Tadyak ngamin nakaturpos iti panaghadal ko. Taga dito'y ka syudad? Wan. Ubingak tay, idi na tay ti inak. Nangasawa man ti amak iti naranggas. Iso api manawak iti balay mi. Simregak akas waitress. Kasta ka di? Kaasi kamot nga rod, Eva. Manong, inton bigat, di nakpampanawan Agkuyog taamag na, tamapanak iti trabaho. Anya? Agtrabaho? Unya kanumot nga di trabaho ti kapsat ko. Ni Manong mat, kung kunamsa, waitress to'y kabsat mo. Anya? Pudno ka niya may saka na waitress? Wan Manong, iti may sa restaurant ijay downtown. Ne. Ang damat gayam amom. Kunak nagpatingga ka lang dito balay. Adamot amok Manong, kung kunamsa. Ala, masapa ka nga rod ta magmagnatan. Amumat dito ayan tayo. Manmano tilugan. Imbag no makadanon ta dita baba ta mabalin ti lumugan. Ang asidagmat ti pagtrabahuan. Iso magmagnatan. Mayat kit di taag-exercise ta. Kasano nga ta maipanagan ka data ti sanikwa day di kabsat mo? Sanikwa ti asawa na. Masapul nga agpirma ni Eva. Taisulang ti anak day di manong. Apay pailaan, kat kabsat mo mat. Kan, asawa nak mat. Kukwada ngamin iti sigod nga asawa na ti sanikwa. Ni Eva ti rumbang agtawid. No kasta, masapul nga rod nga agpaaramid ak iti uray peke a papeles nga inted day di asawak ti sanikwa na kanya. Ken, inted namat kanyak ti daduma. Rumbang lang. Saan kat aday dyan nga Eva ti agtawid? Iso anak ki asawa ak iti lakay nga amana gapo iti sanikwana. Ngam no agparang kan agreklamo ni Eva iti korte. Delikado. Iso nga rod nga agpaaramid ak iti papeles iti abogado. Agmay sa kakadi iti boarding house mo? Wan, awan nga min kabsat kan kabagyak dito Agmay saak nga anak. Awan magtandag iti dadakkel ko. Di balasita nga akpay. Kat, dagiti kabagyan ti inam ngay. Adda may sa kabsat na. Ngam adda ijay abroad. Umawag mat sagpaminsan. Apay asag paminsan laeng ako nam. Damag ko nga stricto ti asawa na. Saan siguro anasaya ti kababalin na. Umawag siguro no awan ti asawa na. Syakmat, adda balay mi itirabaw ti bantay ijay igid ti syudad. Kadwak ni nanang kan manong ko. Awan batan ti amak. Imbagpay kan ka, taada ka balay mo. Ngam siya, awan. Nanang, addaman kadwak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay ang nakakaasi ako nam. Pinapanaw ti agsyuman kan kwa na. Agab-abang kano iti basit a kwarto. Agmay-maysa. Nagalas matan ti ugali dahil ang agsyuman. Masyanak nga rod kan kwa na manong. Pasaray na liday. Gayimam latata kaasi mo't. Saan unay nga agliday no adda gayim na amang iparik na iti pamatag. Nanang, no apay mat anaranggas ti agsyuman kan kwa na. Kat nasingpet mat. Adulat ta ti kakasta at tao. Tila pagsayaatan ti bagbagida ti napatag kadakwada. Imbaga ti abogado, akasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babae, tap na maipanagan kanyak ti sanikwa day di asawa. Day nga rod di bagbagakan ka. Kasanutan, numapukaw ka data ti negosyo. Ay, saan na mabalin? Kasano pa'y maaramid ko ti kayat ko? No ni Evan ti manarawidwid iti negosyo. Lakit di
Saan ta makairwar iti kwarta no awan pang malubos na? Dayta ti Jack pulos kayat ama pasamak. Ti kasayatan nga ramiden ta. Alilawon ta ni Eva. Ha? Kasano kuma ti panangalilaw ta? Mangbiro ka iti kakadwam, tabiro kanyo ni Eva. Birukain ko na yo, ma'am. Pagawidan nyo ka rin. At dati masapo la pirmaan na. No lakat ta mapirmaan nan dagiti papeles, mabalin nan ti pumanaw manen. Anya ka di nagidya papeles, ma'am. Apay ka di nga agdamdamag ka? Ti ipatrabaho kan ka ti aramidam, tabayadan ka mat? Mga alak nga ron iti kadwa ka, ma'am. Diyan ko madalugan na tapno masapulan mi adagaws. Diyan ko malugan dito'y balay. Nga mabigbig day dyan ni Eva. Siguradong aglemang lakit di day dyan. Pinabiro ko ni Eva kan ni Budoy. Kasano nga di ko nam, apanangalilaw takan kwa na. Ibagam nga adda maawat na nga allowance a binulan nga agga po iti negosyo. Ngam, masapul nga agpirma nga umuna. Mayat, day ta na panunot mo. Inton mapirmaan nan ti papeles, jak tumatlaikan, takukwak ton ti sanikwa ti ama kan inana. Kukwata ko nama. Masapul nga rod ang masarakan da, nunap na pananday di babae. Huwag nga rod. Apay adita na panunot da ito Sakbay apim manaw. Apay akalat apimanaw ka. Idi adda simrak alalaki dito yung restaurant. Saan ka di arumbang asabaten ta tapag serbiyan ta ida? Kabagyan ti agsyuman kanyak dagi jay. Sigurado lakit di apagawidan dak, taparigatan dak manan. Ha? Kasta ka di? Saan ka pa yung arumwar di taayan mo? Siya kung ti makamu kadakwada. Agi aman unay ha. Sapay ko ma, tasan anakita ni Bosti naramid ko apan ng panaw, idi ada sumrak a parokyano. Ilawlawag mo kan ni boss ti makagapo. No apay apimanaw ka. Di naawatan ti anyaman a rason. Ti kayat na, kat naalibtak amin ti servidora. Ikatan na adagos dagiti makita na anabuntog nga aggunay. Kasta ka di? Sapay adda CCTV dito Simot dyan na istoryak kada kayo akatrabahwak. A pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Tapay. Adda ka di manan sa bali aparikot na? Wen manong. Nakita na ti kabagyan di agsyuman kan kuana akatulong da kano. Ang mga nubirbirukan da. Kat parigatan da manan kano. Nagdakas mo't dagita at taon. Ngam, saan mo tan nga ubing na itagnagan ni ti Eva? Apay asan na lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogado na. Kan awan ti amuna ang makatulong kan kuana. Kan kabuteng na ti agsyuman kan kuana, manong. Nauyong nga roday tang agsyuman ano kasta? Di mo matlama isang potan ni Eva. Babae laang dayjay, idinto talalaki kayo. Ang mga awanan dito siyudad, ma'am. Napananangarod ngay? Saan nga taan nakiasawan? Kat addan iti sa balya lugar. Saan laang adito'y syudad ti pagbirukan nyo? No kasapulan arumwar kayo dito'y syudad, aramidan nyo. No kasta, mapan kami ti igid ti siyudad, ma'am. Ado nga min nang itinangato apasot ti siyudad, iti aglawlaw. Amin nga iskinita kan igid ti syudad, danunan nyo. Matungpal, ma'am. Oh, sa ingarod paggasolina ti lugar, ma'am. Sana tumaray ti lugar no awan gasolina na. Ikan ka, ngam ipakitam amin a resibo kanya. Apay akasta tilangam arimwar iti opisina ni boss. Pinapanaw ni boss. You are fine, kunana kanya. Gapulang iti napasamak iti kalman. Sapay jak nakabayad iti abang ko, iti abang nga kakwarto. Papanawan taklakit di.
No jak ka no makabayad inton bigat. Alaan da dagiti alikamen ko. Apay adi ka nakabayad. Nagsakitak namin sakbaya si Merka. Nagbakasyon ha, kat basit tinasweldo. Kasano ka nga rod itan? Diyak nga mo, mariribukan na klaunay. Eva, agyan ka pa iti suli dahito a restaurant. Urayim amalpas ti oras ko nga ag-duty, ha? Hello, auntie. Agyaman na tayo mawag kayo manan. Anya ka diti parikot. Apay ngagsangsangit ka. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Ay, daka sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naranggas ni Carla ang agsyuman ken ni Eva, ket pimanaw iti balayda. Impabirok nga rod ni Carla ni Eva, gapu iti dakes apanggap. Iti sabali a bangir, naragsak ti pamilya da Connie, nga uray marigrigat dalaeng. Iti may sangal daw, naikat iti trabaho ni Eva, kat naira na nga imawag ti ikit na, nga adda iti sabali a pagilyan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas a napauluan. Supapak, ti kinaago, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Daka sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Saan ka una rumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon ngay, auntie. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado a papanawan dak. Alaan dalakit diti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. No adam amom dita. Ijay kapaylaang ang makidagos. Nulakad kayat da. Sige, auntie. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak iti balayda. Bye, auntie. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka di ti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna amapan ija ayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapol iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Diyay, sandak a makita, dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan ni nanang ko. Kastamot tan ni manong ko adjak. Nanang, manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanong mo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana. Silulukat ti balay may iti asino man na sumangbay.
Nangro na nukasken ka anapintas adayag. Agpayso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyak. Ang mga nagbabawi ka asimbang bay dito gapu iti kinamarigrigat me. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldaw yun nagbirbirok iti may salaang a babae. Di yu pa'y masarakan? Isardang yun tagbirok, tamangalaklangan iti detective. Detective, kunaya o ma'am. Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yung mat masarakan da dya babae. Ha? Kilabansa mat lang ti amoyo asapulan? Kilaban ka no. Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak kamatider kalata dito sango kon? Ingkag dalos si JCR, wano dya garahe. Buisit kit de. Buisit ka no. Oras ikamot ha. Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutag lang. Noan niya tinagba na agak. No awan da ito'y balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday tati panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapo iti ka papanunot. Unay kat da ita bumakit adagos. Aday ta, imisem kamatlangan. Uray apagbingi nga isem. Unay mat da ita pagbingi nga isaman. Inkakit maturugan tapno di ka mapuyatan. At da ka din tinangdanam a detektive. Makumikumak ngamin ni opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektive ngam dabudoy. Sayang tingtang-tangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagak kan kwa na, akilaban laang ti ammo na sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makaamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto ti tangdan dagita a detective, no maiparang da ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedo, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka di na maamuak no niya ti apelyedo? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Nga middle name ko dayta. Apay adi mo aramatan ti hustong apelyedo. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedo? Ibagakkan ka. Ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay akas la mariribukan ka, anak ko. Mas dawa kiti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabahwak. Adumet dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damet nga kakabagyan. Sa bagay, wanmat kat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible akabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pasdek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dya may sa detective, nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga, nga adda nakita da kaing-ingas tiladawan ni Eva. Amangan no iso tinakita da kaing ingas tiladawan. Barang tapno mapagpermata, kat maipanaganan kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamak. Adda masurunak iti dayja babay, tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kan kuana? Diyak ngamin makan anos kan kuana.
Pinapanaw ko dagiti katulong, ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangput kan anak ko. Amom, tinulungan nak ang naglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akas lasaan ang nairwam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlat ta. Nasingpet-met ang arod, ta kunayo ngayon kagumaan na. Wen anak ko, amangan no adda mabalinda iti piyag. Tamadlaw ti tao ang nairwam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet-met abalasang. Maanusan na pa ino anya ti may pasango. Wen matkit madlaw ang nasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman kan kuana. Nagranyag ti langit. Gaputas silag ti bulan. Ken naranyag dagiti bituan. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan iti balay mi, nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad. Iso anaragsakak. Uray dakkel ti balay. No utak kulao dagiti agnaad. Saan anaragsak? Imbagam ko may tagsyuman ken ka. Baknangak ta dila Fransyaak. Baknang tinagtaudak. Kunang kumaa. Day takatin nak ibagbagan. Ad-addan akaguran nak. Tarupat kwarta day jay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayomay? Kasla naragsak ni Manong ang makisarsarita kan ni Eva, Nanang. Day tamot nga rod ti madlaw ko, anak ko. Kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon ang naliday idi agtrabaho kami pa iti restaurant. Kasanupay ita makatrabaho. Kat addamot mang sapsapol kan kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Isuan sa isaya at alumiklik tayo iti kakastabang banag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayong mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. Wen, auntie. Nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak ngayon kabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko maday dya dokumento. Dakal di maitulong day kan ka. Tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod ang negosyante ni Papa. Day tati makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jakim pagarop. Kunak no kaapelyedom lang dagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak no magustuhan tinanong mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti special iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno apa nang ipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mo't iti puso ang mga asi. Kan mangipatag iti pada mi a tao. Dua tala engad dat ito'y balay. Di ka di maikawa. Wen numalidayan, tasaan akas iti nakairuwamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yun, nana.
Day talaang ti adda kada kami, balasang ko. Saan a kwarta lang ti mang paragsak iti tao? No di kat panagiin na yatyo, nana. Apalak day ta akababalin nyo. No maminsan, no anya ti awan kada tayo, iso ti sapulan tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapada nagtrabaho, gapo iti kwarta, tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat tinagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, isumat ti pa kay siksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo, tapno di nakabaybayan, balasang ko. Adda ka di panagayat mo kan ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamuak abak ng gayam ti pamilyada. Naawan di kirid ko amang ibaga. Ngam, kuna namot nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, Manong. Kinaykayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ijay balayda. Tanaranggas da kan kuana. Kasimat. Numabalin ko la kung maatulungan. Tultulungan tayo matan, Manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam, naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko. Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan, siya kung ti mangar aramid amin at trabaho ije balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ije opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka di nagti sumungad a lalaki. Ha? Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Oh my God! Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggen. Tituloy teseryatay utalawas ang napauluan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat parit radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakidagos ni Eva kada Julie. At damat nadlaw ni nana ko ni Eva, akaslasaan kanu anarwam iti trabaho, ngam rin am nalatta ti kinasingpat ti balasang. Iti sabali abangir, nang tangdan ni Carla iti detective, tapno mang biro ka ni Eva, tapno mapapirmada iti kasapulan da apapeles. Iti may sangal daw, at dalalaki asumungad iti arubayan da Jack. Papagayam, denggan ti toloy ti serya tayo ita alawas ang napauwan. Supapa, di kinaagom. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Iso lagi di. Ala, iguyod yo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Di ka makibiyang. Apay pinarusukan yun ni Jack! Saan nyo kuman ngay ramraman iti kinadakas yo? Asino dagijay alalaki? Apay apinarusukan da ka.
Kanapay nga inalada ni Eva. Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitag ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni dagijay amang birok kan ni Eva nanang. Ay, Diyos ama nang nga ase. Kasyam ko man ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan kan ni Eva nanang. Awan basol mo anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidag nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tiyakpay amonos na dino ti balayda. Diyak masungbatan day ta anak ko. Tilakit di agsyoman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro makalumang kay tagnanayon niya, Eva. Anya ka diti masapul yung kanyak, tita. Saan anadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laang mo? Anya ka diti permaak, tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak, tita. Daawata may ti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Adaawatam 5,000 a binulan? Anya ka diti talged ko nga itadyo kanyak dayta iti binulan, tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidak. May kaawak pa'y kit din iti kaawan ni Eva. Kan madanakan nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid da kan ko na. Padasek to man tagdamag-damag iti pastag kapag tabtrabahwak. No adda makaamoy ti ayang ti balay da Eva. Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babaknang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo kat kasuan da ka. Mariribo kanak nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak kan ko na. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa nga agperma, naawan pa'y abogado asi sa sango, tita. O sige, nagadungam mo. Mangalak, iti abogado, tapno pirma ka. Masapul ang mga laak mat iti abogado, tita. Anya, mangalak ka pa'y lang, iti abogado? Uwan, tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na ko maikulong iti kwartok, tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak permaan ti anyaman nga ipapermada kanyak. Umawag ko mamanan, tapno ibagak nga dak manan dito. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag. Umawag ko man ni Auntie. Anya nga ti aramidon ta di ta babae, tapno mapagpirmata. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaan. Ibilin ko abasit laang ti itadakanan na, tapno inton mabisinan, agpirman ton. Kaslaman at namang patpatipker iti panunot na. Taapay at di na pa'y lapirmaan. Adda nga ta? Ti amukat awan kabagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatipker iti panunot na? Dayta ti jakam mo. Makitan to, no mabisinan di ta kwarto na, no di pa'y lagpirma. Imbag tay mawag kayo, Auntie. Nasarakan dak, kat ingkulong dak dito'y kwartok. Imbag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbiro kak ngay, kat adda akmat dito'y anakakulong iti kwartok, Auntie. Kita amin asuli di ta kwartong Barang adda sekreto anang ikabilan ni papam. Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alakar. No adda mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam,
Ikagumaak ti agawid dita. Agpaiso, auntie. Tulungan na kuma, auntie. Ngamsaan mo pa sasawon ka dakwada. Nga dak amang balbalakad kan kawan. Wen, auntie. Basit lang ang tita Jo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mun samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Iti kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na, bantayan nyo tapno saan ang makalibas. Kinitak iti sirok di katri. Ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay. Agsarmingak man iti dakkel a sarming. Ha? Apay akaslasan asimagit ti sarming iti diding. Kitaak man kit di ti likod ti sarming. Ha? Kasla da basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Anda brown nga envelope iti unag. Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idulin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado, tagsasango tayo. Ngam kuna na mat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale, tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga roden na iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramida, no isulaang ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na, tapno siyak ti akbaligi. Mayat nga ta ti abogado na. Madi nga ta, no paari kapak, iti rinapet a kwarta. Awan ka di tinaamuha, may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, nay. Anya nga tan tinaramid da kan kuana. Kasla nga ta idi at taga-Buenda. Nasakit ka panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan, nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, Manong. Mariribo ka nak. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa'y tinapasamak. Sapay ko mga rod, taagkikita tayo pa'y, Manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad, tapno sana makapanaw, sir. Anya? At dalang nga roden iti unag ti kwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito yorwar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaw, sir. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kan kuana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damat ibabaon ko, sir. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, auntie. Imbag tayo mawag ka. Urayik ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, auntie. Ada land title anakanagan ka ni mama. Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako nana. No ada man mapasamak kanyak. Kukwa ti anak ko ani Eva daytoy.
Adda permana, auntie. Nasayaat. Idulin mo analaing dagita. Nalpasan ti papeles ko. Makaawid ak tumot laang dita. Ngam, saan mo nga ibagbaga, ah? Kasano, no inton umay da dito hikit makita dati papeles, auntie. Ipamuspusa nga ikarga iti silupin adida namnamaan. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, auntie? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma ak ti bagbagayo, tita. Sige, tong palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol apirma amon. Basta dan tumat abogado, tita. Asino man ang ti abogadom? Ako nam? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tama kaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. Anto di ka na. Basit lang. Saan ka matanabanog? Tawag mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Ada ka di pang sweldo mo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, manong. Abay, no na makita makwarta, imposible, adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, manong. Awan ti agbilang asaan ang makadanon iti sangapulo. Anya ti kayat maasawan? Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas tatiro pa managgapo dita kwarto ni Eva? Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumamanagdakdakas tayo. Ang mga nusikalaeng. Datayo kano atalaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya tiga po na kumang agpulo tayo. Di mo mo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na maikontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong may. Kasano kumangay, boss? Adda pun tumiti dayta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan. Kaslabilit, anak katangkal. Maasi akin ni manong mo. Takanayo nun analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas anapasamak kan kwa na. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay, madanaganak pa yan kin ni manong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo't kat agdandanag, anak ko. Sa bagay, uray siyak motkit di Madanaganak para kan ni Eva. Hello, auntie. Kaano ka kadi makaawid? Imbaga ni Tita Carla. Nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip, nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadag iti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kaano ti panang ipupukdakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da madlaw, ha? Sige, auntie. Lukutat nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay ita alawas anapuwan. Supapa, ti kinaagom.
Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalapas, dinukot da ni Eva, kat ingkulong da iti bukod na akwarto. Nagdanagmet ti pamilya ni Nana Connie. Nangruna kan ni Jack, tagayat da ito'y iti balasang. Imawag mat ni Lourdes kan ni Eva, kat imbalakad na nga agbiro, nuad na dokumento ti sanikwa dagitoy. Kat addamat na biro kan ni Eva, iti sikreto anang ikabilan ti amana. Nakasangpat nga rod ni Lourdes, kat imbilin na kan ni Eva, dagiti rumbang nga ramiden na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas na pauluan. Supapa, ti kinaago. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Auntie, Wan, kasjay ti aramidam. Kan dakamatam. No kano ti panangipupok na kan kadita seled mo. Kan dagiti papeles. Idolin mo analaing. Yisaan da kumaamakadlaw. sige auntie. Lokotak nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige. Agaramid ka iti voice clip. Taipan kon ka dagiti pulis. Uno saan, mangi-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige auntie, ag-record akon. Sapay ko ma, tamakasangpet kayo dito'y akadwam dagiti pulis. Isungarod akartengam ti agi-record. Adam-am mo nga opisyal ti pulis. Kansigod nga abogado ni papaw. Wen auntie. Binilin ko di sekretarya nga isupay ti makam mo iti opisina. Intapay agpalpaliwa ita kasangay ko. Dayta kumamot ibagakin ka. Naragsak akasangay mo, Carla. Agyaman hak, Dani. Mapantay ti may sa beach resort. Kayat ko ijay, tanatal na. O sige, kat awagak mo ti sekretaryak. Tay supay lang ti makam mo iti opisina. Okay. Inakmat bilinan ni Budoy, tabantayan na anaimbag ni Eva. Uran niya mat kidi ti aramiden na. Saan ang makarwar? Tanakakandado tirwangan ti kwarto na itirwar. Wan mat keddi. Ngam inton ikanday ti kanan na. Masapo labantayan da anaimbag. Taamangan no makalibas. At day tati ka na. Mangan ka, tapno na pamigsam nga sangit dito kwarto. Tinapay nga wan man latigatas, wano uray danom. Makatimtimplay ti gatas. Tangdanan na ka, tay timplang ka. Uray danom man laang kuma. Masadutak ka raw. Ala, kanamkit ninday ta. Na magmaga at tinapay. Kasano kumakanak dayta? Kasano no maipdo ka nak? Parikot mo nday ta. Kita kan. Irikap ko na ito daw. Sumangpet ko man ni auntie akadwana dagiti pulis. Tapno iraman ka apatiliw si kaabudoy. Apay ang nagsapa ka man ng anak kariing anak ko. Diyak man na mo, nana. Natagtagainap ko kit din ni Eva. Saan nga ta aparparigatan tamanan? Saan tayo nga amo anak ko? Saan ka kumaunay nga agdandanag? Akas ko na ni ading mo, taawan maitulong ti danag. Diyak man na mo. Diyak pa yan may pamay sa tiyagtrabaho. Adda ka asi ti Diyos, tanasing putmat ni Eva. Salwadan ni Apo Diyos, anak ko. Makitak pa nga ta. May sa asyudad ti ayan tayo. Ngam diyak mat makita no ayan na. Sa balimot ngamin dito'y syudad. Saan akas ijay away nga amamom amin akaarubam. Wan nga rol. Dito'y syudad. Oray agkakaroba saan na nga agaam mo. Hello auntie. Kumustan?
Napan ka din iti presinto? Wan, paumay kami dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, auntie. Isaganak. Tapno into numay kayo. Nakasaganan. Adda ka di datitam kanangkel mo dita. Imbagada nga da papalanda. Nga saan ko nga amo no nakapanaw dan, auntie? Nakapanaw da kuman. Tapno mabiiti si Sarak dagiti pulis. Urayan kayo, auntie. Sapay ko ma, tamakasangpet kayo ni ti mabiit. Kaya't kung ti makarwar dito'y nangikulungan da kanya. Damat nagsardeng alukan na iti pulis iti ruartigay. Apay nga ta. Umay da nga ta ditoy. Anya ko matigagara da ditoy. Umasidingak man iti gate. Apay nga busbusi na kayo ti sango ti mansyon may. Lukatam ti gate. No di mo kayat asikati kang runaan nga agsungbat iti basolyo dita, abalay. Lukatam mo no saan? Apay ka di, ma'am. Katulong aklang dito. Sana saktakin ko kwa. Ammo, iso alukatam ti gate. No di mo kayat, adakdakas ti mapasamakan ka. Pulis, dagiti kakadwak. Kartingam, Aguray kayo, ma'am. Awan pa'y dasarkan, ma'am. ilukat mo kit din ti gate. Tano saan? Paibalod ka! Saan ka pa'y balawd? Anya nga tati aramidag. Nagmayatabuyan dagiti daluyon ang maisaplit ka dagiti batbato iti igid ti baybay. Kuna ti may saaman murat. Akas ta kanu ti biyag. Numaminsan, adalam. Numaminsan, kat ababaw. Adalam no ada parikot wano rigat. Ngam ita, ibilang kong ababaw, tanaragsak ta adwa. Nang runa, numapirmaan ni Eva, dagiti ipapapirmata kan kuana. May samat da at tubang ka dagiti planok. Anya nga taaya ti aramida kan kuana. Tapno agtulnog ka dagiti kayat ko. Numatukan iti kulungan dayjay. Awan papanan na, no di agpirma. Hinton kwan, jak pinakpakan. Tapno agbisin kat mapilitan nga agpirma. Mapan kayo ka din ijay trabaho yo, anak ka. Wala nang. Agbati kayo manan Tasang putanda kayon tinton malam. Anya pa ingay no di kasta, anak ko. At damat nga rod trabaho yo adwa. O sige nga rod nanang, ingkamin. Ala, agan anad kaya o. Uray da kayo nanang. Saan kayo unay nga agbambanog dito balay? Umiyantan sapay ditoy. Kasla kayat ko pa'y ditoy, tanaulimak. Uray siya, kaya't kumat ditoy. Nabayag adita nag-date. Wan nga rod, awagan tamanan dagiti sekretariata. Ta isuda pa'y ti makaamo iti opisina. Awan mo't kid diti appointment ko itangal daw. Kasta akmat, ag-enjoy tamat sagpaminsan. Katun kakaisuna nga damat kwarta nga aramatan ta. Kat saan laang at trabaho akanayon. Ikanta mo ti bagita iti kunada as self-break. Sige, ma'am. Sir Police, umunag kayo. Awan basol ko katulong aklang ditaw. Tapno mabiit. Isorom tinang ipupukan nyo kani big boss mo. Saan ni Carla ti boss mo? Nudikat ni Eva. Ni Eva ti boss ko na, ma'am. One, iso ti hosto a boss mo. Ta iso ti agtawid iti amin kadagiti negosyo. Saan kat ani Carla wano ni Danny. Kukwa ti ina ni Eva ti sanikwa. Kasta ka ti, ma'am. Awan ba di nga inararamin ko ni Madam Eva, ma'am? Intayon iti ayan na. Isorom ti kwarto anang ipupukan nyo kankwana. Intayon, ma'am. Imbag tayo may kayo, auntie. Kung naklakit din no agbalegi dagiti managdakdakas iti plano da.
Saan ang makalibak ti agsyuman ka? Kan ti ulitag mo. Ta nakita amis mo dagiti pulis ang nakakandado iti ruwar ti kwartom. Illegal detention dayta. May samat dayta abudoy, auntie. Pasurot iti ibagbaga da tita Carla. Nagbasit itid na kanak. Dinak pa'y painuman. Pusasan nyo dayta abudoy. May sakanumot dayta, Sir Police. Apay nga, Madam Eva. Nagtungpalak lang mo si Bilain. Dakas ka. Imutan nakit din. Kat siyak ti akin kukway ti amin. Apay nga, si pusasan nyo. Paikandadong pa'y ti balay mo. Tapno saan pa'y ang makastrek dagiti managdakdakas no sumangpet da. Wan, auntie. Umayak mat ijay presento. Tamang ifailak iti formal adarom kontra kada Uncle Danny kan tita Carla. Dahil tati rumbang. Apaman ang makasublida. At danto pulis ang mga ristar kadakwada. Agpatinggamat laang ti kinadakas da, auntie. Si kakit din ti irurumanda. Idinto ta sikat ti akin ko kwa iti sanikwa day di mamam akabsat ko. Imbaglakit din tada ka, auntie. Anya nga ta tinagbanagak no awan ka. Hindi nakmat pa'y balod Madam Eva. Awan mo't ni mading inararamid ko kin ka. Nasayaat ka di, jay didak pa kanan. Kan patpatyam ti bagbaga dagiti managdakdakas. Pakawanin na kun Di na ko mapaibalawd. Nagtungtung palak lang Agtistigo ka iti kinadakas dagiti dua. Tapno malaganan ti basol mo. Uwanan, Madam. Tung palag itatibilin mo kanyak. Sikan ti among ka, Madam Eva. Makitan to. May sakamat apasurot dagiti managdakdakas. Pangaasim ka diya, Madam Eva. Linak ipakulong. Kabutang mo matgayam. Apay nga rod nga kulong nak. Apay nga takalat ang nagtibayo ti barukom ko. Apay kumaan nagtibayo ako na. Di mo ibaga, nga adda sakit mo iti puso. Saan mo tala sakit? Basta, agkabakabak lang. Agad, agawit ta ka din. Ang mga nuaddamat ipasimudag dayta apa nagkabakabana. O sige, agrubat tang rodan, tagawid tan. O sige, agawit ta nga rodan. Maala amin nga statement mo, Budoy. Ibagam amin tinapasamak. Di pa nang ipupukyo kan ni Eva. Kano apay ngayon pupukyo. Ibagak amin ti pudnaw. Basta dinak paibalawd, ma'am. Nulakat mayat ka nga agpaay a witness kadagiti amin akalukwan dagiti amom. Eyewitness? Ibagam no apay ngayon kulong yun ni Eva. Kanti kaadda ti relasyon dagiti dua, idi si bibiyag pay day di ama ni Eva. Ibagak ka di pa'y ti kaadda ti relasyon da ide, aging gaita, ma'am. Wan, tapno nayon ti kaso da. Di da pa'y mabalin ti agpiansa, gapo iti illegal detention nga inarami daken ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin, basta di nak paibalawd. At dan ebidensya dagiti pulis, iti pa nakaikulong mo. Kanti pa nagpaarayat mo akas biktima, Eva. Urayak amaala ida ti pulis. Kat iyag da dito'y presinto. Sakbay nga agawid ta ija balay ko, auntie. Wan. Ang mga noan niya pa'y ti aramiden dakan ka ijay. No makita da ka ijay bukod mo abalay, anang ikulungan dakan ka. Wan, auntie. Amangan pa'y no aramatan dakas hostage. Tapno makapanaw damanan. Sana bale, tanapanan dagiti pulis ijay asidag ti balay mo. Urayan da ida ijay asumangpat. Makla at dalakit di, no apay anabaliwan dagiti kandado ti gate. Saan dakas ka rin na makastrak, tain kandadok maten. Nagnumaranda iti manu atawan ti kinabaknang mo. Idinto ta nagrigat kamat? Ha! Dagiti awanan bain? Malagip ko dagiti nasingpat ang nagkamangak. Idi kaslak na yaw awan apihak. Kinaasyandak nga awan kondisyon na.
Nadadaulan samot ti mobile patrol ti pulis iti samot ti gate. Na, tadita pa'y matsirok ti kayo, iti asidagtigay tinang iparadaan da. Aguray ka man. Anya ti aramidam? Papanawam ka di ida? Anya pa'y ngay. Diyak kaya ti kaaddada dita asidagtigay. Mala, darasam nga rod. Magagaran ako nga agid da iti kwarto ta. Nabannog ak iti biyahe. Ala, mabit lang. Tarumwara kitilugan. Anya ka diter aramidan nyo itiruar ti balay ko. Mabit lang, naipakita ka, sir. Tanya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa'y ti ima na. Pato ti para ka. Ha! Posas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binilin ni Lourdes ni Eva noon niya tirumbang aramidan na. Kabayatan na, napanmat nagpalpaliwad a Carla kan Dani iti may sa resort. Di daam mo nga adda pulis anapan iti balayda. Kat inalada ni Budoy. Idi agsubli da Dani kan Carla iti dakal abalay. Di da ni namnama ti mapasama. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Supapa ti kinaagom. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Anya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa'y ti ima na. Pato ti para ka. Ha? Posas? Apa pinusasan na? Iji kayon presentong kagpalawag. Oh, Ora ti papaya ka duam, pusasan na ba? Apa pinasasandak? Oh. Ikatan niyo da itoy! Asino tinang ipatiliw ka da kami? Sige, mapantayin ti presento. Nasaya at adda kayon. Managdakdakas nga agom. Sika? Ayan ni Budoy. Adda ni ti unag ti Zelda. Da kayo mati sumaruno. Managdakdakas kayo. Asino ka? Apay ang makibibiyang ka. Yam amukan ka, toy no mo. Siyak ti kabsat ti ina ni Eva. Di nagpayam-am mo. Tadita pa'y nagkitkita ngam ammo kon ti kinadakas mo. Ha? Adda kabsat ti ina ni Eva? Isu nga awan ti karbungan ti asino man amang tagikwa iti sanikwa ni Eva. Maikursong kayo iti Zelda. Kabayatan adi pa'y malpas ti hearing ti kasuyo. Adda gayam kabsat ti ina ni Eva? Apay adi mo imbagbaga? tiyam mo kataday di abroad. Diyak yung pagarop, ang agawid gaya man. Ayan nga tan ti sinalbag ani Budoy. Oh, kunata nga adda di tabangir Zelda. Isun sa kano ti pagbali ng dawitness. Ha? Kasano ta itan? Nakita mismo dagiti pulis ti nang ikulungan ta ken ni Eva. Si kamot ti akin nakam iti pan nakaikulong ni Eva. Si kalaan kumati agsumbat. Anya? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ibagam asyakla ang ti agsumbat? Amin namon, as ikalaan. Tapno trabaho. Sarong karan kantulangan di pagbaludan. Ha? Manjak ngay, naglalaing amon? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ilisim ti bagim? Agyaman ako na itidakkel at tulong mo kanyak, auntie. Saan kan nga agyaman ka, anak-ana? Karba nga kaskabsat ti inam ti mang tulong kan ka. Imbaglakit din tada kayo. Nakakulungak pa'y kuma aging gaita, auntie. Agsasango tayo pa inton hearing, tapno makadngan dagiti nakabasol.
Kat, ti maipapan iti sa ni kwa, auntie. Ipakita ta dagiti dokumento nga igam mo, iti abogado. Tapno maipanagan kan ka dagiti sanikwa. Nalaka siguro nga ipagna, taadamat pinirmaan ni mama, auntie. Wan kana. Dakal nga ebidensya dayta a pinirmaan na amang ibagbaga. Ako kwam amin asa ni Kwada, no bilang man taawandan dito'y lobo. Kasano ta ikan? Awan kwarta nga igam ko. Naibos idi na panta nagpalpaliwa. Kasanon. Di tamot mabalin ti mapan iti bangko. Datakat nga rod ditoy. Jak lakit di ka ba nga awan igam ko a kwarta? Dakkel aparikot tayo itoy. Uray kuma, no di da nakita ti kwarto anang ipupukan ta ka ni Eva. Buisit tumot di ikit ni Eva. Nangyag iti delubyo iti biyag taday di a babae. Delikado ta ita. Nadagsan a basol, ti illegal detention. Mabalod ta ka din ngagnanayon. Dayta ti amok. Tada ebidensya nakita dagiti pulis. Ken nagtistigo day di abudoy. Nagpupunipunan ti malas nga rod no kasta. Naproban tikid daw ko iti korte maipapan iti marathon hearing. May papan iti illegal detention, ma'am. Wan budoy, agwitness kan tapno malpasan. Kat mabalod da iti agnanayon. Madigayam ti mangikulkulong iti tao, madam. Talaga madamadi. Gapula ang iti tarigagay da ang mangagaw iti sanikwa ti sabali. Mga ramid dakit din iti saan nga umno. Nairam-ramanak pa yan. Saan ko nga mo ang madigayam, ma'am? Pakawanin da ka. No ibagam amin ti pudno iti pangukuman. Anya ka di ti sumarunong nga ramidan ta, auntie. Ipakita mo amin dagiti dokumento iti abogado, tapno maipanaganan kan ka dagiti rumba nga para kan ka. Inton may panaganan kanyak, ituloy ko matlang ti agadal, tapno siyak ton ti mangimaton iti negosyo. Ay, huna ka anakan. Isuro ka dagiti rumba nga maamwam may papan iti negosyo. Agyaman ak unay, auntie. Kamaudyanan na. Saan akon nga agamak? Tamay baludan da Auntie Carla kan Uncle Danny. Sigurado nga ipafreeze ni Eva ti kwarta iti bangko ti negosyo. Insuro lakit ni dadya nga ikit na. Kasano pa ita mabalas ko dadya a Lourdes? Diyak laing pagarop nga dagayam ang dadya a babae dito lugar tayo. Imbagam ko maidi nga dagayam kabsat ti inana. Tapno inruar ko ti linaon ti bangko ti negosyo. Ingkabil ko kumaiti sa baling account. Day tangarod. Nalaka kumamot amandaran dagiti kakadwa nga daan karbangan na para iti withdrawals ti kwarta ti negosyo. Adda na katamagak. Ang nakabalot ka no tinangikulong iti agnagan iti Eva de la Francia. Nakabalod ko nam, Manong. Ni nga ta Eva ti dinakamat ti nakadamagam. Nalabit. Ibagadamat abak ng kano a tao ti akin apelyido ti de la Francia. Sapay ko mangarod ta iso ti dinakamat da. Saan ka di ako nam? Ako kwa dagiti de la Francia ti pasdak a pagtrab-trabahwam? Padasak pati agdamag-damag ading ko. Kaya't ko ang makita ni Eva, bareng am-am muna tayo pa'y. Malagip na tayo pa'y nga ta. Saan tayo nga mo? Maringringat tayo ngamin. E dinto tabak ng gaya matao. Di tayo laim pagarop. At ipinadagos tayo itinano mo abalay tayo. Kat milyonarya gayam. Tisuran ti inam kat dakalan apam managnak akayat na nga ipatawid kan katisan ni Kuana. Sa maysa, ti amok, kat saan anak kasarda tita Carla kan papa? Saan pa'y gayam a legal wife ti agsyuman kan ka? Tadi damat nagkasal. Day tangarod ti nasakit, attorney. Idarum ko ti panang malmaltrato da kanya. Dakkel ti sungsungbatan ti agsyuman kan ka. Agraman ti ulitag mo.
Mano atawan ang nagtrabaho akas serbidora iti restaurant. Tapno dala ang pagbiag ko. Dakkel basol ti inaramid na ka. Iso adakkel ti panangabak mo iti kaso. Ita, agpulo damat laangan, attorney. Wan, awan apulos karbanganda. Tasani ko amat ti inam, kanagan pa'y ni mamam ti property. Nalakamat gayam amay panagan ti sanikwa kanyak. Tanagan kanumat ni mama ti property, auntie. No idi pa'y kuma, nga inaramid ko daytoy, kaanakan. Ay, jak amo akas to'y gayam ti inaramid daken ka. Imbaglakit din. Taga po iti social media. Nasarakan niyo ti account ko, auntie. Talaga sinapol ko tinagan mo, kaanakan. Kas lang amin, naparparmatak ti inam. Nakita na siguro ti panagrigrigat ko. Iso ang nagpariknakan ka, auntie. Saan tayo nga ammo no naira na laang wanuan niya? Iso nagpursigiak anang biro kiti Facebook account mo. Iso ang amati adinak binaybay anti apo, auntie. Da kayo ti inaramat na amang tulong kanyak. Ala, saan ka nga agsentimiento? Nalpasan ti panagrigrigat mo. Kat si Kanton ti mangimanihar iti negosyo yo. Tulungan ka. Intan kadagiti negosyo yo, ta ipakaammo ta asaanen ada Carla ken Dani ti mangimaton. Wen, auntie, amok mat dagiti pasdak nga ayan dagiti agduduma a negosyo. Kimuyugak iti day di papasak bayan na aksidente. Amok ti dadduma. Tain ko'y kuyog nakmat day di mamam. Saan ka di nagtrabaho ka pa kadagiti may sa apasdak idi, auntie? Wen siyak ti sekretarya ni mamam idi. Saan ka di hotel kan restaurant idi dayjay, auntie? Wan, iso nga una unta ti mapan ijay. Ti amukat nagan ni mamam idi dayjay. Tasyak nga min idi ti ibabaon na nga agbayad iti buwis. Nakadisente kamot ita amapan agtrabaho, anak ko. Ita man pa'y. Adda ka no nga min sumangpot ita iti pasdek nanang. Addan sa kano ka barbaro asumrek ni staff. Jak pa'y amo no agtaninaad kami at trabahador. Mabaliwan sa kano ti management. Kasta ka day. Ay, sapay la kumaata saan da ka nga ikatan. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Dahil tangarod ti pagdanagak nang. Kunada, ang mga numaikat ka no dagiti kaswal nga adda anomalyana. Ang awan sa mo ti madi nga inaramid mo iti trabaho manak ko. Awan mo ti amok nang. Ngam di tayo laam mo Tadya sa kano inala ti sigod amang iman maniyahar ket obserbaran dapay kano. Kasta ka di. Ang mga nuad na nakabasol ka dagiti daddo mga staff. Iso ang mairaman dagiti adda iti baba. Dahil tangarod ti kunada nanang. Nakasagana akon, auntie. Mapanta ka din kadagiti ayan ti negosyo. Wan, kana. Mas daaw da makakita. Taubing gayam ti big boss. Tila ang nangitalkanda, ti agpakpakita ditoy. Impyar amin day di papa, ititalkan na. Ngam, tengel ni Tita Carla kan Uncle Danny ida. Kaya't mo asawan. Itala ang agparang kakadagiti trabahador iti pasda, kanda dumapay. Wen, auntie. Naturay nga min da Tita Carla. Tas sigudan nga empleyado da ijay. Idinto tawan ka no ti amok may papaniti negosyo. Dayta ti kunana, taada plano na amangagaw iti sanikwam. Kasano no masentensyaan ta makulong di munti. Diyak lakit ti kayat ti makulong ijay. Daytoyen ti supapak ti kinaagom ta. Makulong ta jay munti. Diyak kayat ti makulong ijay munti. Nagkasangan ti kastoy. Napigsang amin dagiti ebidensyada. No saan ta kuma nagbalin na naagom? Saan ta kumamot ang mapan ijay munti?
Mabagtitak sa amot nga mga panunot. Nagyan tayo di munti iti unos ti panagbiag ta. Saan ka sumanao? Tanagnamay ta, iti santa ako kwa. Idinto ta nagrigrigat ni Eva. Awan ka din ti karbangan ta iti sanikwana. Kukwa nga mintiinan ni Eva ti sanikwa. Empleyado laang ti kabsat ko, anang asawa kan kwa na. Ngam apay nga rod nga da nakita anagan na. Frod dagijay apapeles. Masapol adalusak ang nalaing dagiti pasilyo ti pasdek. Umay kano ita ti kabarbarong staff. Sapay ko matagtani na edak ditoy. Awan amok amasterkak no may katak. Narikat ti agbirok iti trabaho. Taawan mo't hiring ita. Isupay laong ti pasdag. Awan mo't nagbaliwan na. Kasano ko mapabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sa bali abana. Ha? Kasla boses ni Eva da chay. Anda ka di ditoy? Ha? Jack! Sika ka di nga agpaiso! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay uta alawas ang napauluan. Supapa, ti kinaagom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Supapag, ti kinaagom. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kasano nga pabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sa bali abanag. Ha? Kasla boses ni Eva da chay. Anda ka di ditoy? Manong Jack? Sika ka di nga agpaiso? Eva? Anda ka ditoy? Anya ti imayam ditoy? Dito'y kakadiapastak nga agtrab-trabaho, Manong Jack. Uwan Eva, kumusta kan? Di da ka di pinarigat? Adan ijay presinto da tita Carla. Iso nga may kami dito'y. Takasaume dagiti empleyado. Amabaliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mang baliw? Auntie, iso ni Jack. Timbagak anak gidagusak idi inikatdak iti restaurant ang nagtrabahwak. Dito'y gayam apasdak, nagtabtrabaho ti ko naman ang tulong kan ka. Mas daawak mat, auntie. Jack amo dito'y gayam ti pasdag a pagtrab-trabahuan na. Italaang ngamin nga umayak dito'y. Maikan iti nasaya at trabaho. Uwan, auntie. No anya ti kabalan na nga ramidan. Iso ti maitad kan kwa na trabaho. Ala, kasarita tanto inton malpas ta kasarita dagiti staff. Ayabaksa, auntie. May mayat no mangag namat ti saritaan tayo kadagiti staff. Adakan ka dayta kaanakan. Si Kamat ti Big Boss. Naimbag-abigat tayo amin nga empleyado dito yapasdag. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo. Asaanan ani tita Carla ti akin ko ay ti daytoy apasdag. No di kat toy no mo. Adan ijay presento ni tita Carla. Saan nyo gayam nga amo at ipudno amang tawid dito apasdag? Kandagiti daddo mapay a negosyo da Mr. and Mrs. de la Francia. Kati anak da ani Eva de la Francia.
Gusto ko yung. Saan na ni Madam Carla? Dayta ti pudno. Sapay ko ma, tagkakadwa tayo. Kan agdi din nanggay tayo iti trabaho. Tapno na saya at ti pagbanagan ti negosyo. Da kayo gayam ti akin ko ko iti pagtrabahwak, Madam Eva. Di nakawagan iti Madam Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayim tayo. Kas edi adak iti balayo manong. Kababain mo't Madam. Da kayo ti bus ko. Sa anak amay kari ang mga awag itinagan nyo. Saan Manong Jack? Sikapay lang ti kapat ganiti biyag ko. Ta edi awan anak. Da kayo tinakariknak iti pudpudno apan ang ipatag nga awan kondisyon na. Nga oray nanumo kami lang. Napatpatag kanyak, tinapudno apan ang ipatag. Ngam ti anyaman na kinabaknang. Sana pulos amagatang, wanong magatadan, ti pudno apan ang ipatag. Day talang ti adda kanyak. Awananak apulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam anapan iti ayan ti trabaho, manak ko? Ni gayam Eva ti akin ko ko iti pasdag a pagtrabahwak nanang. Anya, ni Eva? Apay nga rod analiday ka. Kasano pa iti panggap ko ang mga aram ken ko ana. No na nga tumot gayam ti kasasad na iti biyag. Anya pa'y nga rod ita, anak ko. Alangan nga ipilit mo ti bagim. Kat marigrigat tayo laeng mo't. Kunada nga ikandak iti sabali at trabaho. Kasaudak pa'y kano. Kunada, kunamsamot. Asino ti kadwa na anang iba ka? Ikit na kano day jenang. Iso kano tinang tulong ken ko ana anak karwari tinang ipupukan dakin ko ana. Anya, impupok da ni Eva? Uwan kano nanang. Babaan ti tulong ti ikit na. Natiliw dagiti nang ipupok ken ko ana. Imbag ta idiing kulong dakat na ilamang na ti cellphone na. Iso adida na ala. Inton bigaten ti maudi apa nagsasango tayo iti korte. Masentensyaan dangatan, attorney? Masigurado, tita. Dakkel ti ebidensya kanya inaramid na iti negosyo. Fraud ti impakita na apapeles. Sapay ko ma, attorney. Pati ti pan naka-transfer itinagan mo dagiti property. Malpas tumutan. Awan ton ti makibibiyang iti negosyo. Dagitin tulaangan matalak amang imanihar ti pangitalkam. When attorney, adamat kit din ni Auntie Lourdes amang tulong kanyak, amang isimpa iti amin. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Tapno ammom to aminen apasikot-sikot iti negosyo. Agnanayon ta ka din na mabalod. Diyak kaya ti maipan iti koreksyonal. Awanan ti maaramitan ta. Talaga mabalod tan. Agbalin ta abalod nga agnanayon. Gapoy ti kinaagom. Awanan ti negosyo nga imatunan ta. Agpaysuti ko na ni Eva. Anadano nanti panagpuluta. Oray kasano ti panagbabawi ta ita. Saanon ang may babawi ti sentensya ta mabalod? Dayto yan tinaganap ta. Kanayon ang maudi ti babawi. Anyan to nga ta ti biyagtan iti pagbaludan. Agyaman ak unay kan kanti. Nang runa kan ni Apo Diyos. Nagbaligi tayo. Wan ka anakan. Iti kaanuman, saan nga agbalig iti kinadakas? Mamatiak iti dayta, auntie. Medyo nabayag matbasit ang nagtuo kak. Gapo iti tulong mo. Nabawik matlaang ti para kanyak. Rumbang laang asiga ti agnumara. Saan kat adagiti na isabsab itlaang at tao. Ita, natalinayan ti kapanunutak. Sana kung agumaw-gawawa iti kaasi ti mga asi kanyak. Katanya itan ti planom kaanakan.
Mabalin ka di, amapanta ije balay, dagiti nang tulong kanya, anti. Sa dino ka di dayjay. Itiigid ti syudad, anti. Ije bantay. Ikan ka iti pangrugyam. Tapno saan ka nga agrigat no pumanaw ka dito'y balay ko, Manong Budoy. Papanawon nak dito yung balayaw, ma'am. Pasensya ka na. Ngam adangamin ayabak akadwak dito'y. Dagiti nang tulong kanyak, idi siyak ti agrigrigat. Kasta ka day, ma'am. Ulitak tiyagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangtungpal ko kada Ma'am Carla. Napakawan kan. Iso adi ka inraman nga impabalod. Urekes ka sano. Imbagam ti pudno anapasamak. Tas ikakat nga rod ti witness. Agyaman nak tadinak impabalod, ma'am. Agyaman akmat. Tanagmayat ka nagbalin a witness. Oh, umanay mat siguron a pangrugyam day tagatad. Mabalin mo ti mangrugi iti basit a negosyo. No apaya nagtungtong palak iday kada Ma'am Carla. Imbaglakit din tanasingpat ni Ma'am Eva. Inikanak pa ti pangrugyak nga agnegosyaw. Ay, agawid aklangan ni di lugar may. Katagbalbali wakaon. Aglako aklangan ni ti komporme, di purok may. Unay mo't gaya man dito asilda. Mano kami nga da iti may sa akwarto. Agid na ti dadto may ti semento. Awan kutson. Kasanunod ag sakit. Di pa'y katagiin naris kami. Inakaagtagaw iti suri. Sang kakita dakdag iti pada kabalod. Imbag no di dakdang randag ito'y. Nagkasangan ti kastoy. Dahito yan ti kong kunada supapak ti kinaagom. Ang babawi akon. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasama. Nagpadamot ti day of you. Saan kayo asimrek ita nga aldaw? At nangamin aramidak iti garden ko, nanang. Aglabak matita, nanang. Tapno saan ada kayo mananti aglaba? Nay, adan samot tao. Ingka man kita Julie, anak ko. Sige, nanang. Asino ka... Ha? Ma'am Eva? Apay amam ko nam kanyak. Siyang pay laeng ni Eva ang nagkamang dito'y balayo. Saan mi nga impagarop? A milyonarya kagayam. Umunag kayo, ah? Anusan nyo, ah? Takas ti talaga ti balay mi. Talaga nga umunag kami ka ni Auntie Lourdes. Da kayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Di na ko maawagan iti ma'am, kabsat. Lourdes Laptan. Kaya't ko tiagyaman ka na kayo, tapinasang bayo ti kanakak. Idi awan pakidagusan na. Nakakaasimot ngamin iti. Saan mi nga impagarop? A milyonaryo gayam ti pinasangbay me. Kabsat. Kaya't da kayo nga awisan iji balay ni Eva. Awan kadwanan to ijay, no agsubliak iji abroad. Kasano nga ito'y balay me, kabsat? Mabalin nyo lata ti umay pumasyar dito, iti anyaman nga oras. Agtrabaho mat ni Julie iti hotel, wano restaurant ako ka ni Eva. Inga mi ti sweldo na. Kat ni Jack, agtrabaho ka di pa'y. Iso ti mangkita kadag iti amin a para dalos iti pasdag, kan iti agdudo mga opisina. Agdudo mga opisina? Ay, saan ka di amay sa ti opisina yaw? Ato nga opisina ti agab-abang, iti daddo mapay apasda, kabsat. Ipadalos mi dagiti komidor kan ruar, tapno kanayon anadalos. Iawis ko ti panagyan yu ija balay ko.
Tapno saan kayon amarigatan amagna nga inaldaw nga agtrabaho. Uray agbati akon at ito'y balay basang. Saan mabaling nga agbati kayong agmaymay sa nana. Masapul nga umay kayo mata. Anya nga iti aramidak ijay basang. Tapno saan kayo amaikan. Agbantay kayo mat ija balay ko. Swelduan kayo mat nana. No kayat yo, tumulong kayo nga agdalos, ta swelduan kayo. Ay ikwa. Panunutak pa'y basang. Saan kayon nga agpanunot nana? Umay kayon, tapno agkakadwa tayo manen. Agyan kami ki den, ijay balayaw. Da kayo timbilang ko a pamilyak, tawan kat nga rod pamilyak. Pangaasiyo, taumay kayon ija balay ko, nana. Pangaasim, tasik ako mati mga lukoy ka ni nana. Umay kayo kumaidya balay ko. Natalgadak, no ada kayo akadwak. Diyak kaya tiyag may sama anong Jack. May kari kami kadi nga umadak iti pagtaangan ti milyonaryo. Si kamat manong. Saan ko maaga po iti pirak? Tapno mayadayo tayo iti tunggal maysa. Nababa kami nga na makipulapol kada kayo ababak nang. Apay akas na ti sa umanong. Saan ka di anaragsak tayo idinagyanak ijabalayo? Isubli tayo kumaday di apasamak manong. Di na kumapaayan. Ay na, kasla palasyo to'y balay da Eva. Kasla jak pa yan ammo ti pagruwarak. No mapanak iti daddo maapaset na, nanang. Uray siyak nga rod anak ko. Basit laeng tiintulong tayo kenkwana. Ngamaminribo nga ad-ado ti supapak na. Pagsayaatan ti tumulong, nanang. Ay, no saan tayo at tinulungan idi? Ay, awan kumaday to'y agasat tayo ita. Nasingput at talaga ni Eva. Di na tayo linipat, idinabawi na ti kinabaknang na. Imbes sa mga la iti ado akatulong na, kinaykayat na ada tayo ti kaduana di ti balay na. Inikan na tayo pa iti trabaho. Kat supapakan tayo matday ta kinasayaat na. Babaan iti panagserbi tayo asipupudno. Uwan, nanang. Apay ka di atikan matagtagari manong. Adda ka di ginuram. Saan ka matakas tayo di? Pampanunutak lang ti kinadaksang gasat ko. Apay ko maadak sang gasat ka ako nam. Arda kayat ko agaw atan. Ngem ore kasanok asukdalan, jak pulos masukdal. Amin na kayat agunudan. Kasapulan titured amang iwayat iti anyaman awagas. Ngam no napakuyugan iti kinatakrot. Kasano kuma magunod mo? Kinatakrot ka diti saan apan ang ipagay ti ayat. Siyempre. Kasano amaamuam nga damat panagayat kan ka ti babae no di mo mat ibaga. Sapay ko mga rod. Tas saan ko apakabasulan na ibagak. Ngay di palang. Kat inayat kan. Nabayagan nga inururay ko dayta nga ibagam. Ngam, apay nga italang mat nga ibagam. Agpaiso. Di na ka di kaguray ti imbagak. Sana pulos. Adamat karbangan ta amangayat iti tunggal maysa. Saan ka di, Jack? I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan, tanakabalo ng dagiti na agom at tao. Awan tuban, iti ayan-ayat ta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na napauwan. Supapa, ti kinaagum. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay,
Roger Ramirez, kanto'y pagayam nyo, Joffer Anas Basit. Insurat parit radyo ni Steph Merong. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.